Prorgim Ziarah Ramadan ditampung baru enggau ngaul raban Asnaf serimbai Ramadan enggau ngintu Hari Raya Aidilfitri di Kampung Seruyuk Sebuyau. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau, Datuk Seri Julaihi Narawi, udah berjadi ke pengawak nyuak ke pemeri ngagai 13 asnaf di Genturung Pendiau nya kena hari lima. Ia ngarap ke pemerinya oleh ngelempung ke belanja penerima nyedia ke diri ngintu Aidilfitri. Dalam program kesama, Datuk Seri Julaihi megak meri 200 itik bubur pedas enggau buah kurma ngagai peranak dia.